Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian syahdan itu juga syahdan lagi sesudahnya nyata himpunan 50 aqaidul iman itu di dalam kalimat syahadat. Jadi 50 aqaidul iman itu tacabur tinggalam takurung di dalam kalimat syahadat, yakni asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah. Nah, kalimat syahadat tuh banyak ngarannya. Ada orang menyambat kalimatut tauhid, ada yang menyambat kalimatut taqwa, ada yang menyambat kalimatul ikhlas, ada yang menyambat kalimatut thayyibah, ada yang menyambat urwatul wusqa, tali yang kuat. Nah, ada juga yang menyambat samanul jannah, harga surga. Jadi surga itu harganya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu tak. Nah, jadi orang banyak menyambat jadi kalimat syahadat. Jadi ada kalimat tauhid, ada kalimat taqwa, ada kalimatul ikhlas, ada al kalimatut thayyibah, ada dakwatul haq, ada urwatul wusqa, ada samanul jannah. Nah, ada orang menyambat samanul jannah. Saman itu artinya harga, jannah itu surga. Berarti harga surga itu adalah dua kalimat syahadat. Mudahan mati beriman berarti. Munya mati beriman insyaallah surga. Gitu teh. Insyaallah surga. Kita hidup di dunia ini adalah sarana untuk menyobalah hidup akhirat. Gitu teh. Ini kita ini masih safar, masih musafir. Gitu teh. Jadi mudah-mudahan kita hidup beriman, mati membawa iman. Nah, itu yang kita harapkan. Kalau mati itu mati ya ibadah. Gitu teh. Cuma mudahan sehat panjang umur. Sehat panjang umur, mudahan mati membawa iman. Itu kita kehendaki. Gitu teh. Ulun melihat di dalam tafsir, belajar tafsir nah. Pintar. Di dalam Al-Qur'an hal jazaul ihsan ilal ihsan, tidak dibalas kebaikan illal ihsan kecuali dengan kebaikan pula. Jadi kebaikan dibalas kebaikan. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Tafsirnya sama ini. Al ihsan fid dunya, ihsan di dunia. Apa ihsan di dunia? Qaulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wal ihsan fil akhirat adalah dukhulul jannah. Nah, berarti pahamannya orang yang mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tidak ada balasan kecuali surga. Nah, mudahan surga berarti. Kita terakhir nih pengajian nilai maksud terakhir itu terakhir pembahasan. Jadi kita membahas la ilaha illallah, di sebelah Muhammad Rasulullah, sebelahnya khatam karangan Habib Usman Batawi. Nah, berarti Habib Usman Batawi mengakhiri kitab Sidin dengan la ilaha illallah Muhammadur mudah-mudahan jangan akhir kitab aja kayak ini, mudahan akhir umur kita pun sama. Ini ngarannya tafaulan, tafaul gitu. Nah, kayak jurumiyah, kayak nahu terakhir itu babul mahfudat, pemulaan babul kalam, bapandir je hidup. Ujung-ujungnya babul mahfudat,
Mahpudat tuh artinya baris ke bawah. Jangan rasa alim, jangan rasa pintar, nang kayak apa aja banyak ilmunya. Ya, mahpudat tuh artinya tawadhu. Nah, itu nahwu tuh mengapa ujungnya babul mahpudat. Sama fikih. Fikih itu ujungnya babul itski, memerdekakan budak. Nah, harapan apa? Mudahan kita itskun minanar, mudahan kita lapas dari api neraka. Nah, sama ini Habib Usman Batawi sifat 20 diakhiri sidin dengan membahas la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ujung kitab sidin, mudahan umur kita pun sama ini. Amin ya Allah. Nah, jadi ulun ulang hal jazaul ihsan ilal ihsan. Al ihsan fid dunya qaulu la ilaha illallah. Wal ihsan fil akhirat dukhulul jannah. Tidak ada balasan dua kalimat syahadat kecuali balasannya surga. Mudahan surga beratan. Amin. Nah, dinta. Apa kalimat la ilaha illallah itu? Bujur pendek, cuma maknanya berat. Kan mengandung 50 akaidul iman. 50 itu banyak ada. 50 itu banyak. Tulisannya la ilaha illallah aja Muhammad Rasulullah, ternyata di dalam mengandung 50 akaidul iman. Jadi mudahan muntung nih rancak la ilaha illallah. Tarikat apa aja pasti ada la ilah. Tarikat Samaniyahnya lah, tarikat Naqsabandiyahnya kan, tarikat Syajaliyahnya kan. Nah, jadi zikir la ilaha illallah ini masya Allah. Jadi 50 akaidul iman tacabur di dalam kalimat syahadat gitu tak. Bahkan di dalam kitab ulun terdapat la ilaha illallah abdalul zikir wad du'a. La ilaha illallah itu paling abdal zikir. Abdal itu apa guru? Aksaru sawaban indallah. Aksaru sawaban indallah. Artinya paling banyak pahala adalah kalimat la ilaha illallah. Sayyidu zikir, sayyid, rais, komandannya zikir adalah zikir la ilaha illallah. Jadi oleh karena itu la ilaha illallah itu abdalu zikir. Cocok di dalam tarikat apa aja pasti ada zikir. Ratib atasnya pun ada zikir. Wirdul latibnya pun ada zikir. Ya Allah, ratib hadat pun ada la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah itu ratib maratib, tarikat mentarikat pasti ada kalimat la ilaha illallah. Itu kada itu ruknun azim itu tak zikirnya tak la ilaha illallah. Satu. Yang kedua la ilaha illallah itu abdalud doa. La ilaha illallah itu paling abdal doa. Dalilnya di mana? Dalilnya Sunan An-Nasa'i. Imam Nasa'i, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, At-Tirmidzi, Ibnu Majah, An-Nasa'i, Kutubus Sittah. Nah, ada Imam An-Nasa'i meriwayatkan dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad mengisahkan Nabi Musa. Jadi ujar Nabi Muhammad mengisahkan Nabi Musa munajat lawan Allah. Ya Rabb, alimni, lajari ulun, alimni ma adzkuruka bihi, sesuatu nang ulun mengingat pian, bacaan nang ulun mengingat pian, wa ad'uka bihi, dan nang ulun berdoa lawan pian. Minta bacaan ulun mengingat pian dan minta bacaan ulun berdoa lawan pian. Faqala, ujar Tuhan, ya Musa, qul la ilaha illallah. Nah, berarti dalil abdalu dzikri la ilaha illallah, abdalu doa la ilaha illallah. Cocok orang bahari itu pantun ya.
pantun, cuma ujungnya doa. Kan bebinian bepupur tiup ka pupur pur sindepur kaladi beguyangan aku bepupur urang karindangan berkat la ilaha illallah. Nyanang la ilaha illallahnya lain, pur sindepurnya itu lain. Paham ya Allah? Jadi la ilaha illallah itu termasuk asmaul husna. Itu tak la ilaha illallah tak. Itu tak. Dasar kepingin juga orang sekalinya. Apalagi ke pasar bejurut bang orang iringi. Asal di pasar. Itu tak imbai. Itu tak. Jadi ada gampangan orang bahari. Ada lagi wakai bahari malah jari supaya dimarasi orang. Maras Allah, maras Muhammad, maraslah sekalian orang lawan aku seperti anak kerbau dengan ibunya berkat la ilaha illallah. Kada usah dicatat. Berkat la ilaha illallah. Itu aja orang berita. Umai orang anak menampar tuh udah jadi. Kada jadi anak menampar tuh. Maras Allah, maras Muhammad, maraslah orang sekalian lawan aku seperti anak kerbau lawan ibunya. Berkatnya itu bukan anak kerbaunya lain. Berkat la ilaha illallah. Itu orang berita. Bini anak berenak. Ya Allah, tuh raja meraja dah. Ada pantun orang beri. Sangkalang sangkaling, tampurung bulu-bulu, tahalang tapaling, 7 lurung dahulu. Berkat la ilaha illallah. Kan orang bahari dintu aja berkat la ilaha illallah. Didetak. Hendak keluar rumah ada nang pantun. Apa kenapa kada papa. Berkat la ilaha illallah. Nah kenapa ka orang bahari tak? Cuma orang bahari itu nang ujungnya la ilaha illallah. Karena abdalud doa la ilaha illallah. Abdalul zikir la ilaha illallah. Riwayat Imam An-Nasai anu hikayat Nabi Musa alaihis salam. Nah dia tetap orang beri. Nah cuma pulanglah barangkali orang nang berucap nang kadintu orang la ilaha illallahnya sehari di 1000. Ulun yakin sama itu paling kurang seharinya 300 nang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi ketika orang hari-hari mengistiqomahkan la ilaha illallah, lalu ada sidin doa, berdoa sidin pantun ya, bahasa Indonesia aja, cuma ujung sidin la ilaha illallah kabul, anu dasar amalan la ilaha illallah. Kalau kita sekali sebakas bisa belum diberi, pintar. Maunya istiqomah mengamalkan la ilaha illallah, ada kepelipitan nang berdoa lawan Tuhan. Ya Allah. Cuma dengan catatan hari-hari sudah la ilaha illallah sama itu. Insyaallah doa kita mustajabat. Maunya sakali sabakas wallahu a'lam. Ya Allah. Nah sama itu. Kurang bahari mengapa kabul? Orang disar amaran rutin la ilaha illallah tarikat sama niyah orang amalan, wirdul latif, ratib hadat orang amalan sama itu. Nah sudah. Yang pertama berarti kalimat syahadat yang pertama la ilaha illallah. Nah, maka ditambah lagi di bawah ini. Ada di bawah yang kotak-kotak panjang-panjang. Adalah la ilaha illallah di atas. Nah, dengan beberapa lagi makna syahadat tauhid. Kaidah ulun sama ini. La ilaha illallah zikrun wahid. La ilaha illallah itu zikirnya satu. Fil labzi pada lapas. Cuma wa azkarun kasiratun fil makna. Cuma zikir-zikir yang banyak fil makna di dalam arti. Itu tuh. Kalimatnya la ilaha illallah ternyata artinya lama budak bihakin ilallah.
Kalimatnya la ilaha illallah ternyata maknanya la maujuda bihakin illallah. Kalimatnya la ilaha illallah ternyata la masyhuda illallah. Kalimatnya la ilaha illallah atau banyak kena tuh di bawah tak. Minta ulun ulang la ilaha illallah zikrun wahid fil labzi wa azkarun katsiratun fil makna. La ilaha illallah itu dimuntung zikirnya satu. La ilaha illallah tuh Pak. Jangan diganti-ganti tak. La ilaha illallah tuh Pak. Itu artinya zikrun wahid fil lapas. Cuma wa azkarun katsirah. Cuma zikir-zikir yang banyak fil makna dengan segi makna. Jadi la ilaha illallah itu maknanya banyak. La khalika, la razika, la muhyi, la mumit, la banyak artinya. Jadi tergantung kita kena arti. Jadi muntung tatap la ilaha illallah karena hati kena berubah. Gitu tak. Cocok orang bertahlil ma'bud ya. Gitu tak. Maujud, masyhud. Gitu tak. Jadi berubah tuh arti la ilaha illallah tak. Berubah artinya. Jadi sekali lagi la ilaha illallah tuh lapasnya satu. Cuma makna la ilaha illallah maknanya berbilang. Minta. Kami belajar ilmu balaghah ini disebut namanya jawami'il kalim. Jawami'ul kalim itu atau disebut ijaz. Ada kata-katanya panjang, maknanya pendek, namanya itnaf. Ada kata satu, makna satu, itu namanya musawah. Musawah bahasa balaghah. Ada kata-katanya pendek, cuma maknanya banyak, namanya ijaz atau disebut jawami'ul kalim. Nah, la ilaha illallah ini termasuk jawami'ul kalim atau disebut ijaz. Ini setiap lapas tuh ada makna. Cuma la ilaha illallah ini lapas cuma banyak makna. Nah si makna itu kena ampun zikir hati. Si muntung la ilaha illallah, si hati lama budak bihakin illallah. Muntung la ilaha illallah, si hati kena la maujuda illallah. Muntung tatap la ilaha illallah, jangan diubah. Jangan kalau ada bertahlil la maujud illallah, la maujud jangan, la ma'bud jangan. Itu gawin hati ya kan ampunnya. Makna tuh di sini, lapas tuh di sini. Jadi lapasnya satu, maknanya banyak. Mudahan paham. Nah, itu tekena teta. Itu teta. Jadi ada lapas, ada makna. Itu teta. Itu disebut punya lapas satu makna berbilang disebut namanya ijaz atau jawami'il kalim. Ini namanya yugihakan la ilaha illallah tak. Pinta dimuntung ringan, ditimbangan karena berat. Khafifun pilisan, sakilun pil mizan. Mengapa guru? Karena makna la ilaha illallah itu banyak. Jadi mudah-mudahan kita kawal amalkan insyaallah. Dimuntung kada berubah, cuma makna di hati berubah. Jadi ada lafaz, ada makna. Ini setiap zahir ada mengandung batin. Setiap lapas mengandung makna. La ilaha illallah itu lapas, ada artinya. Ada artinya. Pian jangan lapas. Sesuatu yang kada belapas pun ada artinya. Ya Allah, muru. Apa arti muru? Hendak hujan. Kan itu tah. Kawan kita tuh nah, tomat itihi jam itihi muha guru. Itihi jam itihi muha guru itihi kitab segitiga bermuda. Artinya apa tak? Lawasnya bang, kada ampihan kah? Ada artinya. Nah, nah sama ini ada pahaman ulun. Kita nih kayaknya viral banget kekanakan main lato-lato. Sampai ke Langgar aja balik lato.
gitu ta. Kan latu-latunya gitu ta. Musafir ulun balik ke hulu sungai itu tata lalui binuang latu-latu di tengah larong di kandangan gitu ulang berebay iya sampai ke amuntai latu-latu aja karena kan di tengah lorong gitu ta. Nah dinta kade papa ai latu-latu itu permainan bukan dilarang silahkan itu ta. Cuma ulun ada memaham mengapa kita viral main latu-latu sampai kain ini aja 4 latu-latu. Gubernur iya juga, guru iya juga. Nggih, mudahan hati berasih barataan. Dinta ulun memaham sama itu. Ini kejadian minallah ini. Ya setiap zahir ada batin, setiap lapas ada makna. Dinta. Jadi kita berdoa mengapa viral latu-latu, kita mudah-mudahan hati kita berasih. Kita ini masuk tahun 2023. Kita ini macangan menghadapi 2024. Namanya Pilpres, memilih calon presiden. Mudahan hati berasih. Ulun khawatir karena nggih kita main lato-lato manusia. Napa gerang Habib sama Habib dihangkupakan, guru sama guru dihangkupakan. Mudahan hati kita berasih. Amin lah, mudahan berasih hati kita. Dinto. Kan lato-lato itu kan seikong mahangkop, seikong mahangkop. Yang penting berbunyi. Mun kada berbunyi kadang-kadang ulun melihat di dalam lato-lato. Nggih, di dalam lato-lato tuh yang ulun lihat adalah babun namimah. Namimah tuh anjur atar. Seikong disambat, seikong disambat karena ujung-ujungnya bahangkop bakal lahi. Adinta. Jadi munya ada bunyi lato-lato berdoa, mudahan hati berasih. Jangan menggibah orang, jangan menyambati orang, jangan ma'adu asah orang. Mudahan paham insyaallah. Arahnya main lato-lato. Inta main lato-lato. Oh ini lato-lato tuh diulah permainan. Lato-lato kadeda ya nang ges tabung berapa tuh yang halus tak? 3 kilo. Ada nang cibuk mandi diulahnya lato-lato. Nah, berarti ada tuh bunyinya tuh. Cibuk mandi, gayung, gas gitu. Nah, ulun nih khawatir dari benda hidup ke manusia. Ya nangkaina manusia tuh guru ini disaung nyalon guru ini. Karena guru ini mau umpati calon ini, guru ini mau umpati calon ini, lalu behangkop. Mudahan hati kita berasih. Dangarakan ulun. Ulin sama ulin bakal lahi, galam jangan umpat. Ulin kuat. Nyebir behimat becatok buntungnya kada patah. Kita ni kada ulin, kita ni galam. Berarti punya ulin sama ulin bakal lahi, galam jangan. Karena punya galam umpat rusak iman kita. Kalau kau mati su'ul khatimah, itu Habib tuh. Sini Habib, situ Habib, situ guru, situ guru. Mudahan hati ini berasih. Ini lapas mengandung makna. Zahir mengandung batin. Gawian Tuhan mengandung hikmah. Mudahan paham. Jadi hikmah dari lato-lato, mudahan hati kita berasih. Jangan sampai muntung kita menyambati anjur atar lawan orang saleh. Mudahan hati kita berasih insyaallah. Amin ya Allah. Beri kan buntung pian ingatlah beri kan nang waktu viral beri akik sampai bentuk kuburan jadi tabok. Zaman akik beri. Gitu. Habis akik tuh ada kambang nih, aqua diulah kambang. Pada-padanya mau ulah kambang. Itu tuh karena viral itu tak. Itu tak. Ada lagi iwak apa tuh dulu sahabat? Pada-padanya nuker iwak ikan hias gitu. Sawat dulu viral.
Yang tadi hanyar sepeda tinjak pas corona tadi pada-padanya nukar sepeda tinjak gitu. Ada nama tiba sepeda nah gitu. Nang ini pulang lato-lato pulang kita hanya berhangkop kita. Jadi mudah-mudahan kita jangan mahangkop guru sama guru, mudah nanti kita berhasil kita yalah tabung gas aja berbahaya kalau meledak gitu. Guru sama guru iman nang meledak itu nang dijaga mudah dinta. Nah jadi sekali lagi la ilaha illallah itu lapas inya mengandung banyak makna, disebut namanya jawami'ul kalim. Zikir tetap la ilaha illallah, zikir di hati kayaknya banyak artinya gitu. Jadi sekali lagi la ilaha illallah zikrun wahid fil labzi azkarun katsirah fil qalbi. Sampai itu zikir satu di muntung, cuma zikir maknanya banyak di hati. Karena kita ubah-ubah karena arah la ilaha illallah. Jadi nang 1000 tuh ada dulak mengapa geran artinya lain-lain, maknanya lain-lain. Arah di muntung la ilaha illallah. Ibaratnya hintalo pundukannya kan hintalo dia hintalo iwak karing tak boleh. Kena penyakit gisbur, gatal sekitar burit. Jadi pundukannya biar hintalo supaya gencang makan. Anu hintalo tuh dilaini anunya hari Sanayan mata sapi, hari Selasa bedadar, hari Rabu bejarang, hari Kamis bercampur nyiur, hari Jumat bercampur mie. Pokoknya di lain-laini biar intaluha munya bisa malalaini kada dulaktinya sama la ilaha illallah tuh biar 670.000 zikir 7 laksa, cuma artinya kita laini anu kada panat montong, kada panat montong. Nah dia tetap yang panat itu parut lapar, itu yang panat la ilaha illallah mencangangi kapala tasbih malawas lagi jer. Nah itu yang panat tadi itu rajinta. Nah sudah, maka mudah-mudahan dengan taufik Allah Ta'ala, amin amin, dibukakan hati kita yang membaca padanya la ilaha illallah dengan menghadirkan sekalian makna itu di dalam hatinya. Jadi muntung la ilaha illallah seluruh artinya timbulan di hati. Itu nang langkar tak. Dangarakan ulun. Di dalam ilmu tasawuf, zikir itu ada 2. Zikir. Kan la ilaha illallah itu kan zikir. Ada namanya zikir hasanah. 1/10. Itu namanya zikir hasanah. Yang kedua ada namanya zikir tariqah. Sabar, tawakal, bahkan terbuka kasyaf pun di dalam zikir tariqah. Mengapa selama ini kita kada kasyaf? Mengapa selama ini kita hati belum bersih? Selama ini kita zikirnya masih zikir hasanah, belum masuk ke zikir tariqah. Paham? Ulun ulang nah. La ilaha illallah itu zikir. Nah, zikir itu terbagi 2. Satu ada namanya zikir hasanah. Zikir hasanah itu apa guru? Zikir hasanah itu muntung bajikir hati mahayabang. Tahu juga mahayabang? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nasi sup nah baunya la ilaha illallah iman. Saya keluar lakatan. Orang nasi sup macangan ampun rumah aja. Sakaluargaan orang bulikan hanya kena disuruh nasi sup. Seorang membawa lumbuk mulai rumah. Soalnya gabian keluar.
Jadi munya ada orang berzikir hati kadeda makna, lama Buddha tuh kadeda, lama wujuda tuh kadeda, lama syuhuda tuh kadeda, muntung la ilaha illallah itu ngarannya zikir hasanah. Paham? Itu jangan harap dapat kasyaf, jangan harap dapat kasyaf. Mengapa gerang? Inya zikir hasanah. Cuma berangai pulang ada zikir hasanah. Kita kayak wirdul latif, ratib hadat, sekalipun hati mahayabang, bacai aja dulu. Bacai aja dulu. Kayak kita makan juga, dimuntung dulu kunyah. Nya turun aja kita ke parut. Pamela, bir aja dimuntung. Nya turun aja ke hati kayaknya. Ibaratnya batu atau hangkupakan. Nya kena benyala aja kayaknya. Benyala aja kayaknya batu asahnya tuh. Benyala aja kayaknya. Punya la ilaha illallah aja. Nah dinta. Cuma sekadar tahu dulu. Berarti zikir itu jangan inggan muntung munyakawa zikir itu sampai ke hati. Supaya zikir itu berpindah dari zikir hasanah kepada zikir tariqah. Zikir tariqah itu dapat pahala kayak zikir hasanah. Yang keduanya dapat dua. Nah apa gerang? Tasfiyatul qulub. Inya kena memberasi hati. Ria, ujub, sum'ah tuh hilangan. Penyarikan pemalar tuh hilangan. Berkat la ilaha illallah. Nya terkikis. Dinta. Buka kitab Dasuki. Idza marat la ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah itu munya lalu di atas catatan amal kita. Ini suhub amal di akhirat. Dilalui oleh la ilaha illallah. Tamhuha. Inya menghapus. Inya mentipik. Inya menghilangkan catatan-catatan amal jahat. Ini hum. Hum kang renyeta. Tipik. Kita menghendaki berkat la ilaha illallah, entah membaca ratib atas, entah membaca wirdul latif, entah membaca ratib haddad, atau membaca tarikat samaniyah. Ada kalau la ilaha illallah. Setiap la ilaha illallah yang kita baca di muntung ingat ke hati, sesuatu yang terlintas di hati, riya, ujub, sum'ah, mudahan hilangan. Itu harapan kita. Itu zikir tarikat ngarannya. Jadi zikir tarikat itu mampu memberasi hati nang iget. Kita nih sebenarnya orang sekumpul nih sebenarnya dapat ijazah tarikat samaniyah. Kita kada menghendaki abah guru meninggal tarikat samaniyahnya kada dibacai lagi. Paham? Imdadnya ada di rumah. Muntung kita nang kada ada baca imdad. Ya Allah. Nah, jadi la ilaha illallah itu munya kita baca sampai ke hati, inya bu untungnya mampu memberasihi hati. Ria tuh diangkatnya, ujub sum'ah tuh diangkatnya. Jadi munya ada hati kita penyarikan, itu tanda orang tuh jarang mengata la ilaha illallah. Satu. Yang kedua, Allah beri kasyaf, Allah beri asrar. Allah beri melihat ra'al ajaiba. Kita menghendaki sebuting berkat la ilallah. Mudahan kau memandang Nabi Muhammad. Bukan manama, mudahan ya qazatan. Ulun percaya itu tak. Ulun terdapat di dalam kitab. Orang-orang ahli sufi yang dipadahkan katuju menggawi bid'ah bagi orang-orang Wahabi. Ternyata orang sufi itunya kada menggawi bid'ah. Ulun ada melihat di dalam kitab masalah sujud sahwi. Inta. Jadi Sidin ini orang ahli tasawuf, orang ahli hikmah, ahlul ayan wal kasyaf. Ada ulama fikih berfatwa sepantasnya jar ketika sujud sahwi mengata subhana man la yanamu wa la yas. Itu bukan hadis itu ra'yun ulama, itu pendapat ulama. Buka Fathul Mu'in.
Kalau kita mau umpati sujud sahwi bacaan Nabi kan tidak menerangkan jelas yang ada itu di surut sujud sahwi bacaannya kadada. Berarti punya bacaannya kadada. Ujar ulama fikih berarti subhana rabbiyal a'la. Kayak apa bacaan sembahyang? Nah cuma ada ra'yun. Ujar ulama sujud sahwi itu bagus dibaca subhanaman la yanamu wala yashu. Cuma ulama sufi ini kadang mau umpati takutan sidin kalau ku tagawi bid'ah. Tagawi bid'ah. Lalu sidin bermimpi ketemu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada yang memadahkan ia qadatan ketemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat la ilaha illallah tanah. Lalu hati bersih. Imbah hati bersih itu yang gaib itu kelihatan. Hatta Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hatta Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kan meninggal gaib kala. Ya Allah, roh itu kan gaib. Cuma orang hati bersih dibuka akan dinding, roh itu melihat. Ini yang kita kehendaki. Mudahan di dunia ini nah kada bermimpi aja ya kajatan ketemu Nabi Muhammad. Mudahan kau amalkan la ilaha illallah. Nang jikir tarikat tadi. Ayah jikir hasanah adalah. Mudahan naik ke jikir tarikat. Mudahan hati bersih. Imbah bersih, mudahan dibukakan Tuhan hijab. Kita menghendaki hijab terbuka, kita kepingin mudahan memandang Nabi Muhammad. Itu yang kepingin kita. Dinta. Kadusakin maiti kubur. Maiti surga neraka. Dinta. Apalagi maiti hantu mungkin ya. Kita kepingin mudahan kau memandang Nabi Muhammad. Jadi si nang ba'dul arifin ini nang min ahlil kasyaf wal ayan nih. Ya Rasulullah, ada ulama berfatwa bagus sujud sahwi mengata subhanaman la yanamu wa la yasu. Kaifa ya Rasulullah? Musawarah syawartuhu sallallahu alaihi wasallam. Aku musawarah lawan Nabi karena aku kada hendak menggawi sekalipun itu fatwa ulama kalau aku tagawi bid'ah. Paham? Ternyata faqala di dalam kitab berkata Nabi huwa hasanun. Siapa sujud sahwi mengata subhanaman la yanamu wala yasu itu hasanun. Lalu sidin setiap sujud sahwi mengata subhanaman la yanamu wala. Kita kan dintolak subhanaman la yanamu wala yasu. Jadi ulama-ulama sufi, ulama-ulama ahlil kasyaf yang rancak dituduh oleh Wahabi menggawi bid'ah, ternyata mereka tidak bid'ah. Mengapa? Mereka tuh hendak begagawi betakun lawan Nabi. Ima-ima mimpi, ima-imanya qazatan. Cuma sayangnya hadisnya la asla. Kan kadadaan-annya kalau langsung lawan Nabi kalau itu jabah guru muhaddis terkadang menyalahkan muhaddas. Ulama zahir terkadang menyalahkan ulama batin. Mudah nanti kita bersih. Ulun percaya mengapa gerang hati punya bersih yang gaib itu ka'annahul hadir. Orang bahari itu dasar ketujuh beamalan. Ujar arwah kai beri orang belempah. Mada belempah itu beamalan ianya. Kita nih wayah ini caramah aja, bebacaan aja, bulik kada memakai juga. Cuma berangai pulang jikir tarikah berang. Ulun rancak nang hadir di sini mah. Kita nih jur ulun mudahan surga berataan. Ibarnya tercabur ke neraka, seikong talinga dijinjing, seikong bibir dijinjing. Gurunya bibir, muridnya talinga. Seikong ketujuh bededangar, seikong ketujuh bebacaan. Apa ulun lawan murid sama kada memakai. Umpama sejahat-jahat kita, mudahan surga. Ada harapan, mudahan talinga dijinjing dari neraka diangkat Nah penang lain lutung, talinga aja nang bercahaya sebuting. Nang lain lutung, bibir aja nang bercahaya. Jadi seikong di bibir dijinting, seikong di telinga. Cuma kita berdua mudahan jangan transit ke neraka.
transit di Jakarta bagus. Ya ini tetap anu kemudian surga berataan. Jadi kita nih jujur jangan melihat nang terdinding ria ujub aja belum bersih. Kita jangan jikir tarikat, jikir hasanah aja pangulir. Itu kemudian kawa ma'amalakan amin. Ulun memadahi diri ulun juga. Ulun yakin yang Tuhan-Tuhanin nah pasti ambil tarikat sama nia seberataan. Lawan abah guru sekumpul. Gitu. Kakanakan ini ya belum lahir lagi. Nang Tuhan-Tuhan ini pasti manamui. Ulun aja manamui. Ya Allah, kan abah guru meninggal 2005. Ya Allah, sebelum 2005 pian di Martapura pasti manamui tarikat sama nia. Apa isinya la ilaha illallah? Ya Allah 166. Mudahan kawa ma'amalakan. Ya Allah nang la ilaha illallah nang 166. Apalagi kawa pagi sore. Kada kawa pagi sore. Saban pagi, kada kawa saban pagi. Saban sore dinta. Kita nih ibah guru meninggal. Kada kita baca lagi amalan sidin. Ijazah sidin, mudahan jangan, amin, ya Allah, amin. Dinta. Jadi sekali lagi lah, zikir terbagi berapa tadi? 2. Ada zikir hasanah. Zikir hasanah tuh apa guru? 1 balas 10, 1 balas 70. Upahannya. Apa zikir hasanah guru? Muntung berzikir hati mahayabang, hati kada ingat. Nah, yang kedua ada ngarannya zikir tarikat. Zikir tarikat itu bukan muntung aja berzikir, haja muntung berzikir, hati umpat berzikir. Paham? Nah, si zikir tarikat ini 2 istimewanya. Di samping dapat zikir hasanah. Napa gerang? 1 hati bersih, 2 hati ini kena dibukakan Tuhan hijab minal ajaib. Kita menghendaki wa minal ajaib ru'yatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yuk itu tak. Apa nih umur sesar hari sesar betuhan ya. Ya Allah hati belum bersih lagi. Ujar Abu Yazid Al-Bastami, Zahara Syaibi, datang sudah uban, walam yazhab aibi, cuma kada hilang nang penyakit hati. Wa anala adri ma fil gaibi, aku kada tahu kayak apa dikubur, kayak apa padang masak. Mudah-mudahan hati ini bersih. Beniatai kita bukai imdad, cari tarikat sama nia. Ya kah? Mun kada kawal lagi hati ingat barangnya, muntung barang dipaksa ingat. Zikir hasanah barang dulu. Mudahan kena diturungi zikir tariqah sama ita. Amin insyaallah, amin. Nah, kemudian pulang sambungannya. Mudahan diberi taufik. Ya taufik juga gitu tak. Menghadirkan sekalian makna itu di dalam hatinya. Hingga nah ini nang kita kehendaki nah. Hingga gaya tak dapat tercampur cahaya makna 2 kalimat syahadat di darah dagingnya selama hidupnya hingga matinya dengan husnul khatimah. Mudahan husnul khatimah. Amin. Mudahan mati kita la ilaha illallah. Ada 3 fadilah la ilaha illallah. 3 fadilah. Nomor 1, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Ini namanya man yastati'u ya an-nutka, bagi orang yang dimampuakan menutur. Kita berdoa nah, mudahan mati kita jangan mangalilu, jangan latah. Amin. Karena munya latah mangalilu, kada tahu la ilaha illallah kan latah. Mudahan kita mati kita sadar ingat Allah. Amin ya Allah. 1. Jadi siapa akhir kalamnya la ilaha illallah dakhalal jannah. Ini man yastati'un nutka, bagi orang yang mampu menuturkan. Nah, nomor 2, hadis yang kedua,
Man mata, siapa yang mati, wa huwa ya'lam, wahal inya ya'lam meyakini, ya'lam meyakini alla ilaha illallah dakhalal jannah, akan makna la ilaha illallah dakhalal jannah. Inang fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi munyak muntung kadakawa mengata la ilaha illallah apa ya, pingsan atau koma atau diberi Tuhan kesadaran, dalam artian tuh mata ini kadakawa mencilak, tangan kadakawa bergerak, muntung kadakawa berpandir, cuma orang kiri kanan datang tahu, buktinya bisa menangis banyu mata. Ulun minta rida bahlah menangis idian. Berarti orang tuh mendengar kada? Berarti orang tuh sadar kada? Sadar, cuma muntung kada kawa, tangan kada kawa, mata kada kawa, cuma orang tuh sadar. Nah berarti munya sadar berarti wahwa ya'lamu. Jadi man mata wahwa ya'lamu alla ilaha illallah dakhalal jannah. Jadi seandainya muntung kada kawa juga, cuma hati kawa, jangan lupa akan la ilaha illallah. Makna la ilaha illallah itu jangan hilang. Nang lama Buddha lah mau juda tuh jangan hilang. Nya munya mau ingat, nya mantok waktu hidup dasar amalan la ilaha illallah. Nya mati itu apa nang rancak kita gawi, itu nang mati kita sambat. Alhamdulillah. Dinta. Yang disambat ampun umahnya, biar ampun umahnya aja pang diutak. Mudahan la ilaha illallah. Amin ya Allah. Nomor tiga. Ini terakhir akhir. Yang ketiga, man lukina, siapa orang yang ditalkinkan indal maut, ketika inya hendak mati. Itu itipak tuh. Talqin ketika hendak mati, mazhab arba'ah sepakat. Mazhab arba'ah sepakat. Minta. Adapun talqin setelah mati, itu imam kita Syafi'i aja in parada buka kitab Desuki. Syafi'iyah itu sunat talqin ba'dal maut. Jangan kita tuh mati betalqin itu Syafi'i itu. Syafi'i. Selain Imam Syafi'i di Desuki itu termasuk mazhab Malikiyah, itu kada sunat talqin setelah mati. Jadi imbah dikubur selesai bulikan kada ada nang ditalqin tau ada nang marabuka wa man nabiyuka itu kan talqin berarti. Nah ditata dengan apa engkau mati, kata oleh engkau mati dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, itu talqin namanya, talqin. Cuma Imam Syafi'i luar biasa. Imam Syafi'i mengarti indal maut, asli indal maut, bukan inda iradatil maut. Cuma Imam Syafi'i kedua-duanya sidin menganjurkan. Jadi sehendak mati ditalkinkan, setelah mati dikubur ditalkinkan. Harapan apa? Karena man lukina indal maut la ilaha illallah dakhalal jannah. Itu nanti sahib. Mau unting padilah hadis Nabi Muhammad. Jadi mudah-mudahan orang yang mati ditalkinakan, mudahan dakhalal jannah. Cuma ulun kada sanang diulah ulut-ulut. Ya ada orang mau ulah ulut-ulut. Marrabuka, siapa Tuhan engkau? Nanya. Apalagi kita? Apa jer? Kamu nanya. Itu bisa sarik malaikat, mau aja malaikat. jangan diulah-ulut, jangan diulah gegayaan, jangan tuh ulut ngarannya. Gitu. Ini wah ini kakanakan wani banget mau ulut sama kita. Gitu. Nak sekolah kan nak? Apa jar? Kamu nanya aja, nanya ya nah gitu. Pak tampil inggoitan. Gitu. Hantu belum malaikat dah. Kuitan dia sarik di ulut. Jadi untungnya munya ada viral, kada sabarataan dituruti. Ini munya viral, nak ada baikin 4 juga. Ada bagus tak? Kuitan peguruan diulutinya.
Ayo ditika, 1 tambah 1 berapa? Kamu nanya aja. Ayo, itu bagus tak? Jangan diulah-ulut muntunglah. Jadi setiap sesuatu yang viral belum tentu bagus. Paham? Pasang tah. Nah, jadi anak kita alhamdulillah. Ayo jangan. Kena tak sekolahan kena tak ke guru kena tak ka mungkar nangkir kena. Pak catok malaikat. Nah, nah, jadi kita mengharap mudahan mati kita husnul khatimah. Ya Allah. Itu harapan kita, mudahan husnul khatimah. Dan lagi berkata setengah ulama, ya kan? Bahwa 2 kalimat syahadat itu hurufnya ada 24 huruf. La ilaha illallah 12, Muhammad Rasulullah 12 tambah 12, la ilaha illallah 12 huruf, Muhammad Rasulullah 12 huruf, 12 tambah 12 24. Nah, di dalam sehari semalam ada 24 jam, maka diharap keampunan Tuhan dengan 24 huruf itu pada dosa 24 jam. Berarti 1 huruf mengkaparat dosa 1 jam. 24 huruf berarti 24 jam. La ilaha illallah kita ulah siang, Muhammadur Rasulullah kita ulah malam. Mudahan paham. Jadi la ilaha illallah itu hurufnya mengkafarat dosa kita. Oleh karena itu di dalam kitab la ilaha illallah wa min fadhaili la ilaha illallah itu kafaratuz dzunub. Itu di kitab. Di samping Abdalul Hasanah deh. Pahalanya gonol. Ya kan? Di samping itu kafaratuz dzunub. Kita jujur nah, kita jujur. Kita pak ibadah kada? Kada. Kita banyak ilmu kada? Kada juga. Kita jujur, kita banyak dosa kada? Banyak dosa. Cuma harapan mudah dosa diampuni Allah. Pasti ada dosa. Apalagi di akhir zaman ini nih. Kayaknya menggawi dosa tuh mudah. Menggawi ibadah tenang barat. Kita jangan maksiat itu maksiat. Ibadah pun bagi kita bisa berubah menjadi maksiat. Ada riya, ada ujub, ada sum'ah. Paham ya? Ada riya, ada ujub, ada sum'ah, ada sombong, rasa ibadah macam-macam. Ibadah diarayakan, di kamera, di abis status. Ya Allah, alhamdulillah, abis status pokok 3. Kau sembahyang tahajud 30 rakaat dan khatam Quran malam ini. Terbekar. Kita jangan maksiat itu maksiat, ibadah bagi kita pun bisa maksiat. Paham? Berarti kita mengharap apa yuk? Mudahan dosa diampuni Allah. Dan amalan-amalan Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad menghapus dosa. Entah puasanya, entah umrah hajinya, entah duduk di majelis ilmunya, pasti amalan menghapus dosa. Berarti dalil umat Nabi Muhammad akhir zaman mudah mengerja dosa. Karena orang yang banyak dosa kadada harapan kecuali dosanya minta ampuni. Nah, jadi mudahan dosa diampuni Allah. Ulun hanya paham mengapa kita akhir zaman ini banyak bala. Kita ini banyak bala. Kebanjiran, gempa, tsunami, macam-macam. Harga belerang. Ya Allah, penyakit itu, penyakit ini. Kita kurang istighfar, kita kurang ibadah. Jadi Tuhan itu karena menghapus akan dosa bukan lewat istighfar ibadah kita, lewat bala. Itu tuh hikmahnya. Mengapa jadi ada bala? Supaya umat Nabi Muhammad bangkit pada kubur, maghfuranlah, mudahan surga berada. Nah, kita kan manda kipang bela, cuma salah kita juga, kurang salawat, kurang istighfar, kurang ibadat.
Salah kita juga. Coba kita banyaki istighfar, banyaki salawat, banyaki ibadah, bala itu kada turun. Karena sudah ada penghapus yang pertama. Berhubung penghapus pertama kada digawi, Tuhan datangkan penghapus kedua. Ya nang kita mazlum, ada orang lain menzalim kita. Sandal hilang. Ya Allah, ini contoh aja kita. Mudahan dosa kita diampuni Tuhan. Gara-gara sandal hilang. Kita kurang istighfar. Jadi Tuhan datangkan bala. Karena berhubung kita kurang ibadah, kurang istighfar, apa boleh buat, Tuhan datangkan penghapus yang kedua, bala. Mudahan paham insyaallah. Jangan sangka jahat lawan gawian Tuhan. Allah kulluha jamil. Gawian Tuhan sebenarnya bagus. Ada tuh hikmahnya. Jangan kenapa-kenapa akhir zaman mengapa. Jangan. Tuhan hendak memberasi dosa umat Nabi Muhammad. Sama itu lorongnya. Dinto. Seharusnya kita banyak ibadat, banyak istighfar. Supaya jangan bala. Dinto artinya. Nah sudah. Kemudian pulang sambungannya. Dan lagi 2 kalimat itu ada 7 kalimat. La 1, ilah 2, ilah 3, Allah 4, Muhammad 1, Rasul 2, Allah 3. Berarti 4 tambah 3, la ilaha illallah 4, Muhammad Rasulullah 3, 4 tambah 3, 7. Nah, dan 7 kalimat, maka diharap pada Tuhan mengampuni dosa 7 anggota dan meluputkan 7 api neraka jua adanya. Mudahan kita itskun minan nar. Berkat 7 kalimat ini nah, mudahan kita selamat dari api neraka. Kita kehendak pun transit masuk neraka kakal, kehendak transit pun kehendak. Mudahan kita surga bigiri hisab. Amin. Nah kemudian la ilaha illallah maknanya selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah berhaji. Mudahan anak cucu kita saleh-salehah. Yang paling penting kita mudahan mati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Al-Fatihah.